Dŏ hăng čư̆ ur hia đôč, dŏ hăng ia hăng ngot ning, ta glaĭ kơ ñu bĕ. Tơlơi mơmŏt gom laih abih, ană plơi pla mơ̆ng tơlơi soh, mơ̆ng bĕ ƀôn dŏ iâu gih, giăm rơgao mông laih. Glaĭ bĕ, glaĭ bĕ, glaĭ bĕ ană plơi pla kâo, Yêsu giăm trŭn rai laih. Glaĭ bĕ, glaĭ bĕ, glaĭ bĕ ană plơi pla kâo, Yêsu giăm trŭn rai laih. Glaĭ bĕ, glaĭ bĕ, glaĭ bĕ ană plơi pla kâo, Yêsu giăm trŭn rai laih. Glaĭ bĕ, glaĭ bĕ, glaĭ bĕ ană plơi pla kâo, Yêsu giăm trŭn rai laih. Pran jua kâo pơak tơlơi dŏ phrâo hrơi anai, hlâo dih kâo ƀu hmâo ôh. Yêsu ba lui abih tơlơi soh sat kâo. Ơ pran jua kâo mă. Ơ pran jua kâo mơ̆ng anai yơh, pran jua kâo hơ̆ng dơ̆ng. Yêsu mơ̆n tơlơi anŭn čô kâo pơplai. Ơ pran jua kâo mă. Ơ hling hlang song pơpăn tơlơi khăm ñu, pha brơi pua pran jua ngŏ. Mơ̆ng hrơi anăm mơ̆n ngă ta dŏ nanao. Ơ pran jua kâo mă. Ơ pran jua kâo mơ̆ng anai yơh, pran jua kâo hơ̆ng dơ̆ng. Yêsu mơ̆n tơlơi anŭn čô kâo pơplai. Ơ pran jua kâo mă. Mơguah anai ƀing ta či dơ̆ng nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Tơdah ayŏng adơi ƀing ta dŏ glai wang, ta ƀut rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ ƀing ta. Ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi pơjơnum, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Blung hlâo ta nao hơdră pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ơi Adai jing Pô wai lăng ƀing ta. Jing Pô hrih pơjing ƀing ta. Jing Pô pha brơi ƀing ta tơlơi hơdip, laih anŭn Pô dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Kơkuh mơ̆n ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng. Wơ̆t pô djru bruă ñu dua čô, ama Daniel, ama Glê An. Guah anai, ding kơna Ơi Adai, anai pô pơtô ama Daniel či pha brơi tơlơi pơhiăp ƀing ta guah anai. Kơkuh mơ̆n ƀing tha čang yang kơ amăng sang Ơi Adai prŏng, sang Ơi Adai dua pơ plơi ƀing ta. Wơ̆t kơ abih bang ƀing krŏng bruă amăng sang Ơi Adai. Tơpul wai hlăk ai, čơđai hlăk krah tha hral. Wơ̆t kơ abih bang ƀing đaŏ. Guah anai ƀing ta rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai amăng tơlơi pơjơnum. Pơyơr đĭ Ơi Adai pran jua. Tơlơi pơmĭn, bruă ngă, dram gơnam, ƀơ̆ng jơlah ƀing ta amăng tơlơi bơni Ơi Adai, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ guah anai. Ƀing ta či dơ̆ng nao hơdră, ƀing ta lơ̆k amăng hră Adoh mrô 3, ta adoh abih bang. Ta adoh lăn 1 lăn 2, ta pơdơi brŏ, laih anŭn ta gŭ dơ̆ng adoh tŏ tui lăn 3 lăn 4. Rơkâo sang Ơi Adai ta adoh hăng tơlơi kơtang, amăng tơlơi bơni Ơi Adai amăng guah anai. Abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah, mơak adoh bơni Ơi Adai. Mă bruă ră ruai pơpŭ anăn Ñu, rai kơkuh Ñu hăng tơlơi hơ̆k mơak. Ơi Adai yơh jing Khua Yang sĭt nik, Ñu pô jing ta hăng tơlơi mơyang Ñu. Jĕ mrô mai lăng ƀing ta rĭm hrơi, kar hăng khul čư̆ Ñu khŏm lu đơi. Hăng tơlơi pŭ kơ sang Ơi Adai ta dơ̆ng. Ƀun bĕ ƀing ta amăng amăng jang Ñu, mơak mơai tui amăng ƀar Ñu. Bơni hơơč anăn Ñu nanao, tơl bơni hơơč anăn Ñu nanao. Ơi Adai ƀing ta jing Yang hiam klă, tơlơi khăp tơlơi pap Ñu dŏ hlŏng lar, tơlơi sĭt Ñu dŏ kơjăp nanao. Hlŏng lar nanao tơlơi sĭt Ñu dŏ. Ƀing ta đŏk mĭt amăng tơlơi phung ƀing đaŏ, kiăng sĭt hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntô Pilat. Arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hlâo klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng kiăng pha kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta ăt tơdơ̆ng rơkâo kơ pô čih hră sang Adai ƀing ta, pioh mơ̆ng lĕ pŏk hơdră ƀing ta guah anai. Ƀing ta sa ai. Pŭ bơni hơơč Ih, Ơi Adai, Pô pŏk tơlơi khăp pap prŏng prin hăng ană mơnuih gơmơi. Laih dơ̆ng Pô hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, lăp ƀing gơmơi pŭ, lăp ƀing gơmơi bơni, lăp ƀing gơmơi kơnang. Bơni Ih hmâo djru kơ ƀing gơmơi tơlơi hơdip rĭm hrơi amăng sa rơkơm, đa găn tơlơi gleh găn tơnap tap, đa bưp tơlơi mơak. Gơmơi thâo krăn Ih dŏ hrŏm gơmơi nanao, bơni Ih Ama ah. Guah anai, hrơi hiam klă Ih, hrơi tơjuh ƀing gơmơi ha pran ha jua, rai pơgop amăng tơlơi pioh mông kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih mơ̆n pap mơ̆n abih bang tơlơi tŭ ƀing gơmơi, amăng sa rơkơm đa hmâo mơ̆n tơlơi soh, đa tơlơi pơhiăp, đa bruă mă, đa tơlơi pơmĭn, ơ Ama. Gơmơi ƀu thâo hiư̆m ngă ôh, gơmơi kơnơ̆ng thâo Ih hmâo tơlơi khăp pap, lu mơnuih nao pơ anăp Ih hlâo adih ƀu hmâo hlơi puh pơđĕ ôh, ơ Ama. Ƀing gơmơi thâo krăn tơlơi khăp Ih ƀu thâo mơ̆ ôh, prŏng prin biă mă, ơ Ama ah. Ră anai ƀing gơmơi nao tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih djru mơ̆n, Ih hmâo yua laih, pô prăp pre laih hơdră wai lăng, abih bang hơdră ñu hmâo prăp pre laih, dưm dăp laih, rơkâo Ih djru tơlơi hiăp ñu, rơkâo čăt hiam Ih, pô pơčrâo brơi tôm hơdră ñu hmâo prăp pre, kiăng hmâo tơlơi sukul, laih anŭn hmâo tơlơi hơđơ̆ng, hmâo tơlơi rơđah đong, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih djru mơ̆n ƀing pĕ gong brŏ, wơ̆t hăng tơpul adoh. Laih dơ̆ng djru mơ̆n kơ ding kơna Ih, či pha pơhiăp guah anai. Kiăng kơ abih bang tơlơi pơhiăp ñu hmâo dưm dăp prăp pre laih, kiăng tô blang rĭm čô gơmơi rơđah, kiăng rĭm čô gơmơi thâo hluh, thâo ƀuh glaĭ tơlơi yom, hơget Ih kiăng gơmơi ngă, kiăng gơmơi ngă tui, hơget Ih kiăng gơmơi hơngah, kiăng gơmơi hơngah hĕ. Gơmơi kơnang kơ Ih pô djru rĭm čô amăng mông kơkuh pơpŭ hơđơ̆ng. Laih dơ̆ng djru mơ̆n abih bang ƀing djru rai pơgop hăng tơlơi hơ̆k mơak, laih hơđơ̆ng pran jua, laih djru mơ̆n hơdră wai lăng mơ̆ng blung truh abih mông hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ta tŏ ber. Ƀing ta lơ̆k hơbĭt amăng hră adoh mrô 55. Amăng tơlơi adoh anai, hiư̆m pô pơklaih kâo ƀlĕ drah ñu. Đĭm dih ƀing ta jing mơnuih, ka hmâo tơlơi đaŏ ôh, ƀing ta jing mơnuih pôm ta. Găn mơ̆ng tơlơi ta đaŏ Khua Yang Yêsu Krist, Ơi Adai ñu pơklaih ƀing ta. Ñu laĭ ƀing ta jing mơnuih rơđah laih. Ta adoh lăn sa, lăn dua, lăn klâo. Ta tui brô, ta adoh kŏ tui lăn pă, lăn rơma. Hiư̆m pô pơklaih kâo ƀlĕ drah ñu, yua ñu tŭ arăng pơdjai. Yua ñu pơyơr drơi jăn ñu pô, pơklaih jing mơnuih samai. Hlâo kâo bum, hlâo kâo bum, ƀu thâo ƀuh rơđah ôh. Samơ̆ ră anai kâo thâo ƀuh rơđah laih. Pơ kyâo pơrơkal Yêsu djai kơ kâo, laih anŭn ñu brơi kâo ƀuh rơđah laih. Yua mơnuih soh sat, Ñu djai pơ kơyâo bơrkal. Kâo ƀuh thâo dŏ yôm ngă Ñu khăp, kâo đaŏ yôm mơ̆ kâo. Lăng kâo ƀuh, lăng kâo ƀuh, ƀu thâo ƀuh ră anai ôh. Samơ̆ ră anai kâo thâo ƀuh ră anai. Pơ kơyâo bơrkal, Yêsu djai kơ kâo, djai anŭn Ñu brơi kâo pơrơđah laih. Gơnam pơdơ̆ng yang hrơi gơnam, hrơi anŭn mơmŏt biă mă. Jơmơ̆ng Yêsu pơčĭ lŏn tơnah, djai pơ anăp tơlơi soh kâo. Lăng kâo ƀuh, lăng kâo ƀuh, ƀu thâo ƀuh ră anai ôh. Samơ̆ ră anai kâo thâo ƀuh ră anai. Pơ kơyâo bơrkal, Yêsu djai kơ kâo, laih anŭn Ñu brơi kâo pơrơđah laih. Samơ̆ ră anai kâo thâo ƀuh ră anai. Pơ kơyâo bơrkal, Yêsu djai kơ kâo, laih anŭn Ñu brơi kâo pơrơđah laih. Hiam tha yang ni ƀu thâo pơklaih, laih anŭn khăp pap kâo dơ̆ng. Anŭn yơh kâo pơyơr tơlơi hơdip kâo mơ̆n, ƀu hmâo tơlơi yôm tơl. Lăng kâo ƀuh, lăng kâo ƀuh, ƀu thâo ƀuh ră anai. Samơ̆ ră anai kâo thâo ƀuh ră anai. Pơ kơyâo bơrkal, Yêsu djai kơ kâo, laih anŭn Ñu brơi kâo pơrơđah laih. Tŏ tui hơdră mơta mơguah anai, ƀing ta hơ̆k mơak hơbĭt kơ ƀing ană bă ƀing ta tui pơyơr đĭ Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni mơguah anai. Rơkâo ƀing čơđai anet, čơđai prŏng. Ƀing ta sa pran jua hơbĭt hăng tơlơi adoh kơ ƀing čơđai. Kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta đŏk sa jơlan. Akŏ amăng tơlơi pơhiăp anai, ñu laĭ hlơi kơnang kơ Ơi Adai hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Hlơi dŏ amăng Pô Glông Hloh kiăng kơ rơnŭk rơnua. Hlơi pô dŏ gah yŭ kơ tơui Pô Kơtang Hloh. Gơñu či laĭ: Ih jing Pô djru hăng Pô pơgang kâo. Ih jing Ơi Adai kâo, ƀơi Ih kâo kơnang. Sĭt biă mă yơh, Ñu či wai ih huĭ kơ lê̆ amăng čơđông arăng ngă hơgŏm, laih anŭn pơklaih mơ̆ng tơlơi ruă duăm tơlơi djai. Ñu či gom brơi ih hăng čang Ñu, laih anŭn ih či dŏ rơnŭk rơnua gah yŭ kơ tơlơi Ñu wai lăng. Tơlơi tŏng ten Ñu či jing khiơl hăng gơnam pơgang ih. Ih ƀu či huĭ kơ tơlơi huĭ hyưt amăng mlam, ƀôdah mrŏm pơr amăng tơhrơi. Ih ƀu či huĭ kơ tơlơi djai kheng pơrai amăng mlam, ƀôdah huĭ kơ tơlơi răm ruă či pơdjai hlăk yang hrơi dơ̆ng ôh. 1000 čô rơbuh gah djeo ih, 1000 čô rơbuh gah hơnuă ih. Samơ̆ tơlơi răm ƀu djơ̆ kơ ih ôh. Ih či lăng hăng ƀuh, hiư̆m ƀing sat ƀai či tŭ tơlơi phak. Yua kơ ih hmâo nao pơ Khua Yang jing anih ih dŏ kơdŏp, Pô Glông Hloh jing anih pơgang ih. Ƀu hmâo tơlơi răm ruă hơget ôh truh kơ ih, kŏn hmâo kheng hơget nao jĕ sang ih lơi. Ơi Adai či pơđar kơ ling jang Ñu nao hrŏm ih, hăng pơgang ih amăng abih jơlan ih nao. Gơñu či pi mă ih amăng tơngan Ñu, huĭ kơ tơkai ih tơneč djơ̆ boh pơtâo. Ih či rơbat nao ƀơi rơmung dŭl hăng ala tơpơ̆ng, ih či juă gơñu gah yŭ tơkai ih. Ơi Adai laĭ: Kâo či klaih hlơi pô khăp kơ Kâo, hăng brơi ñu dŏ rơnŭk rơnua ƀơi anih glông, yua kơ ñu thâo krăn Kâo. Tơdah gơñu iâu laĭ kơ Kâo, Kâo či laĭ glaĭ kơ gơñu. Tơdah gơñu dŏ amăng tơlơi tơnap tap, Kâo či laĭ glaĭ kơ gơñu. Kâo či dŏ hrŏm hăng gơñu, Kâo či pơklaih gơñu hăng pơyom gơñu. Kâo či bơni kơ gơñu hăng tơlơi hơdip sui, sĭt biă mă Kâo či pơklaih gơñu. Amăng hră Tơlơi Adoh Đăp mrô 91. Anai jih jing tơlơi boh pơhiăp čih kơ ƀing ta. Ƀing ta dŏ amăng tơlơi tơnap tap, dŏ amăng tơlơi ruă nuă. Tơdah ƀing ta rơkâo kơnang Ơi Adai, Ñu pơđar ling jang hiam Ơi Adai či wai lăng ƀing ta. Anai jing tơlơi đŏk plih ƀing ta guah anai. Mơ̆ng anai dơ̆ng ƀing ta hơ̆k mơak hơbĭt amăng tơlơi adoh kơ ƀing hlăk krah, ƀing hlăk ai. Pơyơr đĭ Ơi Adai amăng tơlơi adoh amăng guah anai, ƀing ta sa pran jua hơbĭt amăng tơlơi adoh kơ ƀing hlăk krah, ƀing hlăk ai. Mông anai ƀing ta nao kơ hơdră amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Rơkâo kơ wa Pĭ ñu kơñăm amăng tơlơi iâu laĭ pơala hlâo kơ đŏk. Guah anai, blung hlâo amăng tơlơi iâu laĭ, amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta pô. Iâu laĭ brơi ding kơna Ơi Adai, ơi Misen, sang anŏ ñu, kơiăng pô djru bruă, ama Gli An, ama Daniel. Kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing gơñu, pha brơi tơlơi hluh thâo, amăng tơlơi git gai amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Iâu laĭ mơ̆n ƀing tha čang yang, sang Ơi Adai mơla 12 čô. Wơ̆t kơ tơpul krŏng bruă amăng sang Ơi Adai. Mơ̆ng ƀing wai tha hrăl, ƀing hlăk ai, ƀing čơđai, ƀing hlăk krah. Wơ̆t kơ ƀing tĭt gong bruă amăng sang Ơi Adai, ƀing wai sang, ƀing sut sang, ƀing wai sê, wơ̆t kơ abih bang ƀing đaŏ amăng ta, kiăng kơ tong ten amăng bruă, amăng tơlơi ta đaŏ. Iâu laĭ mơ̆n gah huyện Ia Grai amăng ta, tui hăng hmâo pă čô ƀing tô pơyơr, ơi Bơk, ơi Tuñ, ơi Lina, ơi Lưk, ră anai ơi Lưk ăt dŏ amăng tơlơi ruă, ta iâu laĭ mơ̆n kiăng Ơi Adai pô dŏ hrŏm, pơsuaih brơi amăng tơlơi ruă duăm, kiăng kơ mă bruă Ơi Adai. Wơ̆t kơ ƀing ding kơna pơhrăm, gơñu 30 čô, wơ̆t kơ ƀing đuaĭ hyu, 32 čô, guah anai, gơñu tui nao rĭm anih amăng huyện Ia Grai amăng ta, kiăng djru amăng bruă Ơi Adai, ta iâu laĭ djru. Iâu laĭ mơ̆n tui hăng klâo čô hmâo čih đĭ hră pơ anai. Mrô sa, hrup ơi Mô, ñu wai sang Ơi Adai amăng ta pơ anai, ñu hmâo tơlơi ruă akŏ pơtŭk. Ta iâu laĭ Ơi Adai mơ̆n. Mrô dua dơ̆ng, ta iâu laĭ brơi met Lĭ plei Breng Dua. Ră anai hlăk đih sang pơgang Hoàng Anh, amăng tơlơi ruă ñu reh, amăng tơlơi ruă ñu. Ñu rơkâo sang Ơi Adai ta iâu laĭ brơi. Mrô klâo, Pơ̆ng plei Breng Dua, hmâo tơlơi ruă. Tui ñu čih amăng cách ly dŏ đih pơ sang. Tơlơi ruă anŭn kiăng Ơi Adai tui dŏ hrŏm, kiăng ƀing ruă ñu hmâo tơlơi suaih. Kiăng kơ ƀing hiam drơi, kiăng hmâo pơpŭ ôh tơlơi ruă truh anai. Ƀing ta hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ guah anai, ta iâu laĭ amăng pran jua amăng ta, sa ai hrŏm hơbĭt hăng pô čih hră tal dua, hrup hăng wa Pĭ iâu laĭ amăng tơlơi pơala guah anai. Ƀing ta pơgop hơbĭt sa pran jua. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar. Tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih prŏng biă mă, tăt gai wai lăng pha brơi kơ gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Amăng sa rơkơm năm hrơi abih bang bruă gơmơi ngă pơpă gơmơi nao. Tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih wai lăng pha brơi kơ gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua. Mơguah anai jing hrơi tơjuh kơ gơmơi pơdơi amăng abih bang bruă gah asar gơmơi jing bruă mă mă lŏm ta bruă gah rơngiao. Samơ̆ ơ Ama ah, gơmơi pioh kơ hrơi anai jing hrơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih. Mông anai ơ Ama ah, kơ gơmơi nao ƀơi anăp Ih amăng tơlơi iâu laĭ, kơ yơh anai đĭ tơ̆ng akŏ dŏ tơnap pơala brơi tơlơi iâu laĭ. Blung hlâo rơkâo tơlơi pap prŏng mơ̆ng Ih, pap brơi kâo đa. Kâo jing sa čô mơnuih tơdu mơnuih kơƀah, ơ Ama ah. Laih anŭn pap brơi kâo sang anŏ kâo ană bă kâo kar kaĭ mơ̆n. Mông anai ơ Ama ah, kơ gơmơi nao ƀơi anăp Ih. Ơ Khua Yang sơai amăng tơlơi iâu laĭ, rơkâo iâu đĭ kơ Ih. Ih djru bĕ ơ Ama ah, tôm kơ ding kơna Ih hmâo ruah. Ih laih anŭn čang kơ djru mă bruă Ih tơ̆ng krah sang Ơi Adai Ih dŭp dăp brơi. Ơ Ama ah, laih anŭn rĭm ding kơna Ih tơ̆ng mơ̆ng jing kơ ding kơna mơ̆ng sang Ơi Adai klôm, laih anŭn sang Ơi Adai rĭm boh tỉnh. Pơnik ñu dŏ amăng kơpul pơala, laih anŭn dŏ amăng kơpul iâu laĭ. Ơ Ama, pha brơi rĭm ding kơna Ih čang kơ hmâo pran kơtang suaih pral, yua rơnŭk gơmơi hơdip ră anai jing kơ mač man kheng klin. Ih pha brơi kơ ñu suaih pral hiam tơi drơi jăn. Či djru sang Ơi Adai Ih lu bŏ anih, čang kơ hmâo tơlơi đĭ ai pơkơjăp čem rong ană triu Ih ơ Ama ah. Či jăm hloh Ama ah ding kơna Ih tơ̆ng krah anih, laih anŭn sang Ơi Adai plei Breng gơmơi hrup hăng, laih anŭn ơi Misen, sang anŏ ñu kar kaĭ mơ̆n. Wơ̆t anŭn pô djru hrŏm hơbĭt mă bruă, jing kơ Ama Daniel, laih anŭn Ama Gli An, wơ̆t kơ abih bang sang anŏ ñu. Ih djru mĭn abih bang ding kơna tơ̆ng krah plơi Breng gơmơi, đa Ih dŭm dăp Ih jao brơi bruă. Laih anŭn git gai wai lăng sang Ơi Adai, đa ta jĕ kơnang tơlơi pap Ih. Hrơi anai, mông anai, pă anih ñu nao, anih ñu dŏ, Ih pha brơi gơ̆ hiam tơlơi drơi jăn. Pha brơi gơ̆ hmâo tơlơi gơ̆ thâo pơjing sang Ơi Adai Ih, rĭm boh anih, čang kơ hmâo tơlơi prŏng kơjăp. Ơ Khua Yang, djru mĭn abih bang ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt amăng sang Ơi Adai plơi Breng, laih anŭn anih jơnum anet jĭm dar ƀâo ia adơi gơmơi. Ơ Khua Yang sơăi, amăng sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi amăng 12 čô hrŏm hơbĭt djru bruă, wơ̆t kơ abih bang ƀing ayŏng adơi hrŏm hơbĭt djru bruă čơđai hlăk ai hlăk krah, wơ̆t kơ abih bang tha hrăl, wơ̆t kơ abih bang tha sang yang djru bruă amăng rĭm boh plơi, plơi Brel, plơi Jut, plơi Sa, Jut Dua, plơi Klah, Blang Sa, Blang Dua, Blang Klâo, hăng plơi Tŏng. Lu boh sang Ơi Adai gah yŭ huyện Ia Grai gơmơi, kiăng B6, lĕ B7, B12, B13, B14. Ơ Khua Yang sơăi, čang rơmang Ih dŏ hrŏm. Wơ̆t kơ ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt djru bruă amăng guah anai, nao čuă, nao pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih lu anih gah yŭ. Amăng anŭn akŏ ñu pă čô. Laih anŭn hrup mơ̆ng lĕ mă ơi Tinh, ơi Bưk, ơi Lina. Laih anŭn ơi Lưk ăt dŏ amăng tơlơi ruă duăm. Ơ Khua Yang sơăi, ƀu thâo tơgŭ ƀat. Kơnang tơlơi mơyang Ih, tơdah Ih kiăng Ih pơhla pơđa. Ơ Khua Yang, Ih djru kơ ñu čang kơ tui suaih, čang kơ hrŏm hơbĭt mă bruă sang Ơi Adai Ih. Anih gah Ia Grăng dŏ kơƀah lu mơnuih. Čang rơmang Ih djru kơ ñu tơdah Ih kiăng pơhla pơ tơlơi ruă ñu mơ̆n. Ơ Khua Yang sơăi, djru mơ̆n, laih lu kơ ayŏng adơi hrŏm hơbĭt djru bruă, laih anŭn pĕh 30 čô mă ah. Ră anai, kơ ñu nao pơ anih pă anet prŏng, tơnap gleh kơnang Ih tăt ñu, ba gleh kơ ñu tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang sơăi, tui anŭn yơh guah anai kâo rơkâo iâu laĭ Ih djru mơ̆n. Laih anŭn sang Ơi Adai Ih, laih anŭn tơ̆ng krah plơi gơmơi, laih sang Ơi Adai plơi Breng anai, hlăk mă bruă pơkra rơgong, amăng klâo pă hrơi rơgao laih. Tơlơi dưi mơyang Ih pha brơi gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua. Tŏ tui hrơi pơ anăp dơ̆ng čang rơmang Ih pô pha brơi gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua, abih bang ayŏng adơi hrŏm hơbĭt mă bruă, čang kơ hiam tơlơi drơi jăn suaih pral, ơ Khua Yang ah. Ơ Khua Yang sơăi, djru mơ̆n tơdah Ih kiăng mơ̆n tơlơi pơmĭn sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi, či dơ̆ng pơkra laih anŭn glaĭ sang jơnum anai. Ơ Khua Yang, hiư̆m pă, hrơi pă, mông pă, thŭn pă. Ơ Khua Yang, tui hăng tơlơi dưi mơyang Ih dăp dŭm hrơi hăng mông tơdah dưi, ơ Khua Yang ơi. Ơ Khua Yang sơăi, tui anŭn yơh guah anai kâo rơkâo iâu laĭ pơala brơi mơ̆n. Ơ Khua Yang, ƀing ruă duăm. Ơ Khua Yang, boh nik nak ñu, ơi Mô, wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng anai. Ơ Khua Yang, ñu ăt hmâo ruă akŏ, laih pơtŭk. Ơ Khua Yang ah, kơnang tơlơi mơyang Ih pha brơi kơ ñu suaih pral pran tang, čang kơ pơdơ̆ng glaĭ amăng mač man. Ih djru mơ̆n jing kơ met lĕ, laih anŭn dŏ pơ sang pơgang Hoàng Anh. Ơ Khua Yang, preh amăng drơi jăn ñu. Ơ Khua Yang, sang amăng Ih pô čuă ngui lum ñu, pơhlao pơ tơlơi ruă ñu tơdah Ih kiăng. Ih djru kơ ñu čang kơ ñu thâo hơdơr kơ Ih, laih dŏ či čăm Ih, laih kơnang Ih abih bang tơlơi. Ih djru mơ̆n laih anŭn Pơng, ăt hmâo tơlơi ruă mơ̆n, jing kơ ruă laih anŭn pơtŭk grăp, laih anŭn dŏ amăng anih pơkah. Ơ Khua Yang, kơnang tơlơi pap Ih, laih anŭn čuă ngui ñu, djru kơ ñu. Wơ̆t tơdah laih anŭn ơi Mi Čun kơ kă mơ̆n, ăt dŏ amăng tơlơi ruă mơ̆n, laih anŭn dŏ amăng sang anih pơkah mơ̆n. Kơnang mơyang Ih, laih anŭn dŏ hrŏm djru kơ ñu, čang kơ ñu tañ rơgao hĭ, laih anŭn tơlơi mač man kheng klin anai, čang hrŏm hơbĭt mă bruă Ih amăng tơ̆ng krah sang Ơi Adai. Ơ Khua Yang, lu ƀing ayŏng adơi dŏ amăng anih pơkah, mơ̆ đa kơ dŏ pơkah amăng laih anŭn huyện, dŏ pơkah amăng sang pơgang, laih anŭn dŏ pơkah amăng sang anŏ, kơnang tơlơi mơyang Ih, dŏ hrŏm djru wai lăng pơgang brơi hăng mač man čang kơ tañ hlao, tañ suaih, ơ Khua Yang. Pơ anih phrâo anai, jing anih gah yŭ, huyện Ia Grai gơmơi, laih anŭn B11, B12, pĕh 200 laih anŭn čô, pĕh 200 akŏ phung sang, dŏ amăng anih pơkah. Ơ Ama, bơni hơơč Ih, truh hrơi anai Ih pơgang, Ih djru laih gơmơi dưi gao găn laih, ơ Ama ah. Dŏ dŭm hrơi pơ anăp dơ̆ng, ơ Khua Yang sơăi, kơ gơmơi hơdip amăng rơnŭk anai. Gơmơi thâo krăn mač man kheng klin ñu dŏ či čăm gơmơi. Samơ̆ ơ Ama ah, tui hră adoh đăp, hlơi dŏ amăng Ih, kơnang Ih, Ih či pơgang ñu amăng abih bang tơlơi. Ơ Khua Yang ah, Ih či pơgang kơ ñu, Ih djru kơ ñu klaih mơ̆ng mrăm phui yang sat Ama ơi. Bơni hơơč Ih, Ih djru bĕ kơ abih bang ayŏng adơi ƀing đaŏ gơmơi. Čang rĭm čô gơmơi thâo hơĭn ah lĕn kơnang Ih. Yua kơ Ih jing Ơi Adai pô pơgang gơmơi rĭm hrơi. Bơni hơơč Ih biă mă, haleluya, mơguah anai abih bang kơ rĭm čô gơmơi. Lu mơta lu tơlơi. Gơmơi ka khĭn đah pha đĭ ôh, tơdah gơmơi hmâo tơlơi soh, kơnang tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng Ih pô pap brơi. Yua hră tơlơi pơhiăp Ih ƀuăn hăng gơmơi, tơlơi hlơi pơpha tơlơi soh kơ ñu kơ Ih. Ih ñă tơlơi ƀuăn, Ih či pap brơi tơlơi soh, Ih či pơkoh amăng abih bang tơlơi wĕ wŏ. Kâo bơni hơơč Ih biă mă, haleluya. Mông anai, kơ abih bang rĭm čô gơmơi, đah hrŏm hơbĭt sa pran jua, gơmơi iâu laĭ, rơkâo kơ Ih. Tơdah ka tŭ djŏp ôh kơnang tơlơi pap Ih pô pap brơi. Kâo kơkuh bơni hơơč Ih. Mông anai, kâo iâu laĭ bơni hơơč Ih hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră, ƀing ta mă mơ̆ng tơlơi pơyơr. Mông anai rơkâo pă čô mă tơlơi pơyơr, Ama Khanh, Ama Jin, Ơi Nia, Ơi Thuin. Rơkâo sang Ơi Adai ta lơ̆k mơ̆ng hră adoh mrô 228. Ƀing ta adoh dua jơlan. Tơdang gơñu rơbat nao mă mơ̆ng tơlơi pơyơr. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu ƀuăn, či pơyơr abih drơi jăn anai. Khăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč đĭ, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua, drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu kâo, ƀuăn ƀon tui anăp Ñu yơh. Lăng tơlơi mă lŏn tơnah, kring krĕn đơi rơkâo, Ih pô jum kâo ră anai. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua, drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Ƀing ta sa ơi hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, kâo kơ Ơi Thuin iâu laĭ kơ gơnam Ơi Adai amăng guah anai. Ƀing ta sa pran jua sa ơi hơbĭt. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai Ama gơmơi dŏ pơ adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih prŏng biă mă ơ Ơi Adai ah. Ih wai lăng laih kơ abih bang ƀing gơmơi amăng sa hrơi kơm, mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua, ƀing gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Bơni kơ Ñu ƀing gơmơi jing ană Jrai ƀe, hơdip amăng tơlơi čih bruă mă hmua plam adai anai adih. Abih bang bruă gơmơi găn gao lu tơlơi gleh kơ tơnap, ƀăt Ih djru kơ abih bang sang Adai gơmơi kluh kơ mông anai ơ Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n kơ abih bang ană neh ană mon, bruă arăng čang gơ̆p, tơkrah sang Adai gơmơi, tăp năng sĭ mia pơkơdrô čan mă tep anai adih, djŏp mơta bruă gơmơi ngă Ih kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi thâo hơdơr bơni kơ Ih sa sel ơ Khua Yang. Yua abih bang ƀing gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, tơdah gơmơi pơkŏm lu gơnam lŏn tơnah anai, ƀu ba tơlơi hơdip gơmơi sa tơlơi adih ôh. Kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi thâo hơdơr Ih. Ơ, brơi gơmơi, djru gơmơi, abih bang bruă gơmơi thâo hơdơr Ih, sa tơlơi gơmơi tŭ mă, tui hrơi gơmơi bruă Ih ơ Khua Yang ah. Mông anai djru mơ̆n kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi pơlĕ, čar lăm amăng pluh, Ih tuh bơni, Anŭn lĕ grê pă, sang anŏ pă Ih thâo laih, Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang bruă. Ăt mă lu tơkrah sang Ơi Adai gơmơi yơr tui hăng grăng gơnam ñu hmâo. Pơkă sơ anai adih, Ih djru abih bang bruă ngă, tăp năng anai anai mơ̆n bruă adang tơgăp lu kơ tơmah sang Ơi Adai gơmơi, kơ čan adih Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang bruă ngă, gơmơi tơdip, nah, Ih tơ̆ bơni hiam, abih bang tơkrah sang anŏ gơmơi ơ Khua Yang. Mông anai kâo jao abih bang grăng gơnam tơkrah sang Ơi Adai Ih hmâo blĕ laih, amăng kơthŭng anai bơni Ih yua tơkrah sang Ơi Adai gơmơi kiăng kơ yua, djơ̆ dih kiăng, kiăng sang Ơi Adai gơmơi pơlar tơlơi pơthâo hiam Ih kơ abih bang tơkrah sang Ơi Adai tơkrah. Anai čan grê bĕ gơmơi kiăng kơ đĭ tui, kơjăp tui, tơlơi hơdip gah tơlơi mơyang Ih ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mông anai kơ abih bang jua kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo kơ ƀing ta či hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta hơ̆k mơak hơbĭt amăng tơlơi adoh kơ ƀing ta hrăl. Amăng sang Ơi Adai ƀing ta, pơyơr đĭ Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni amăng guah anai. Gah kơ ƀing ta, amăng tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai, pran jua tơlơi adoh dram gơnam ƀing ta ñu dŏ anai, mông anai ƀing ta jing hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Tơlơi boh pơhiăp Ơi Adai jing tơlơi pơhrăm, pơtô, kiăng ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta. Kiăng hiư̆m pă hăng boh pơhiăp Ơi Adai. Anŭn yơh mông anai jing mông ƀing ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta jum boh pơhiăp Ơi Adai, kâo nai pơtô Ama Daniel tui pha brơi boh pơhiăp ƀơi guah anai. Ƀing ta lơ̆k pĭt kâo amăng hră Yôhan črăn 9, mă mơ̆ng jơlan 35 truh kơ 41. Yêsu hmư̆ gơñu hmâo puh đuaĭ hĭ laih gơ̆ mơ̆ng sang pơjơnum. Yêsu nao bưp gơ̆ hăng laĭ: Ih đaŏ kơ Ană Mơnuih mơ̆? Gơ̆ laĭ glaĭ: Ơ Khua, hlơi ñu anŭn, kiăng kơ kâo dưi đaŏ kơ ñu? Yêsu laĭ kơ ñu: Ih hmâo ƀuh ñu laih, laih anŭn ñu yơh pô pơhiăp hăng ih ră anai. Gơ̆ laĭ: Ơ Khua, kâo đaŏ. Laih anŭn ñu bon kơkuh ƀơi anăp Yêsu. Yêsu laĭ: Kâo hmâo rai laih pơ lŏn tơnah kiăng phat kơđi, kiăng kơ mơnuih bum dưi thâo ƀuh, laih anŭn mơnuih thâo ƀuh jing hĭ bum mơta. Đơđa ƀing Pharisi dŏ giăm ñu hmư̆ tơlơi anŭn, laih anŭn gơñu tơña kơ Yêsu: Hiư̆m ƀing gơmơi ăt jing mơnuih bum mơ̆n hă? Yêsu laĭ glaĭ: Tơdah ƀing gih bum mơta, ƀing gih ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Samơ̆ yua kơ ƀing gih laĭ: Gơmơi ƀuh, tui anŭn yơh tơlơi soh ƀing gih ăt dŏ. Ƀing ta sa ai hơbĭt amăng kơi laĭ. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ama, tơlơi mơyun hiam Ih yăm guah anai pha brơi ƀing gơmơi dưi nao pơ anăp Ih kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih. Mông anai gơmơi kiăng kơ hmư̆ găn kơ tơlơi pơhiăp Ih anai. Čang rơmang, Yang Bơngăt Hiam Ih jing pô bă blai tơlơi rơgơi kơnâo, pŏk brơi pran jua tơlơi pơmĭn tơ̆ng krah ƀing ñu đaŏ Ih, pha brơi tơlơi bơni hiam Ih amăng bah jơlah ană pô. Kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi pô pơhiăp pô hmư̆, leng ba glaĭ tơlơi hrăm kơ rĭm čô gơmơi pô Ama hơi. Mông anai ană jao pơyơr mông hiam klă ƀơi tơlơi dưi Yang Bơngăt Hiam Ih gưt gai, ană iâu laĭ Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo ƀing ta dŏ be̱r. Blung hlâo kâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing djru bruă jing ƀing tha sang yang. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta amăng tơlơi khăp Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Ta bơni kơ tơlơi mơyun hiam Ơi Adai. Mơguah anai ƀing ta dưi hmâo mông găl hiam, laih hrŏm hơbĭt kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo hmâo đŏk găn brơi ƀing ta. Hră Yôhan črăn 9, mă mơ̆ng jơlan 35 truh kơ 41 anai. Akŏ jơlan phŭn ƀing ta amăng črăn 9, jơlan 39. Tơlơi bơngač hăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Anai yơh jing akŏ tơlơi pơhrăm ƀing ta dưi ƀuh pơhiăp nanao amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Pơrơnik ñu hiăp lu hloh anŭn yơh amăng hră Tơlơi Phrâo Hiam. Amăng hră Yôhan črăn 3 jơlan 19, tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih: Tơlơi bơngač dưi truh amăng lŏn tơnah, samơ̆ ană mơnuih khăp kơ tơlơi kơnăm mơmŏt hloh kơ tơlơi bơngač. Laih dơ̆ng amăng hră Yôhan črăn 8 jơlan 12, Khua Yang Yêsu ăt hmâo pơrơđah Khua Yang jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Samơ̆ ƀing mơnuih Israel gơñu ƀu tŭ ư ôh tơlơi anai. Gơñu ƀu tŭ ư ôh hơdôm tơlơi pơhiăp Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu dưi trŭn rai, samơ̆ ƀing mơnuih Israel gơñu hơngah lui. Hmâo sa mơguah, blung hlâo kâo kiăng kơ nao ru amăng sa boh sang Ơi Adai. Klih yua kâo gŭ tañ amăng 4 mông anŭn yơh. Kâo pơč ƀô̆, laih anŭn buh ao jơ̆ng. Kâo lăng hră ƀơi mông anŭn kâo pĭt hĭ. Ƀiă mơnit mông samơ̆ amăng tơlơi rơpơi, amăng tơlơi pĭt anŭn. Ƀuh hling hlang, tơ̆ng krah kơ sang Ơi Adai. Hmâo lu ƀing Yuđa mơ̆ng ta, klŭm kơnil. Klŭm kơnil hmâo tăm. Kâo pơmĭn yua hơget wơ̆t, sang Ơi Adai lu ƀing ayŏng adơi klŭm kơnil hmâo tăm anai wơ̆t. Anŭn yơh truh kơ cái báo thức anŭn ñu tơdưh kơ pô. Hmâo lu wơ̆t ƀing ta kiăng kơ hrăm ƀuh nao kơ tơlơi hơdip ƀing mơnuih Pharisi, jing mơnuih hiư̆m pă. Laih anŭn ta hrăm nao găn kơ mơnuih bum dưi rơđah. Amăng tơlơi hiăp Yuan lĕ thành kiến, kiêu căng, hoài nghi. Tơlơi hiăp ƀu hiam kơ pô pơkŏn, tơlơi pơrơgao, ƀôdah tơlơi pơđing. Tơlơi anai yơh kiăng kơ ngă brơi kơ mơnuih Pharisi jing mơnuih bum mơta. Gơñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi hơget gơñu kiăng kơ thâo. Amăng anŭn yơh, mơnuih bum jing mơnuih ƀing djru đôč đač hrup hăng ƀing ta. Samơ̆ dưi thâo lăng ƀuh tơlơi klă djơ̆. Tơlơi mơyun hiam kơ pô bum mơta anai, ñu hmâo tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu ngă Khua tơlơi hơdip ñu. Yang sat jing pô plĕč ƀlŏr, ngă bum hĭ tơlơi pơmĭn ană mơnuih ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta ƀu thâo lăng ƀuh tơlơi sĭt, tơlơi djơ̆, kiăng kơ ƀing ta ƀu thâo lăng ƀuh thực trạng kơ tơlơi hơdip bơngăt ƀing ta jing hiư̆m pă. Kiăng kơ ƀing ta ƀu thâo lăng ƀuh Khua Yang Yêsu yơh jing pô đáp ứng nhu cầu ƀing ta. Khí giới, dram gơnam yang sat kiăng kơ yua. Anŭn yơh tơlơi pơhiăp ƀu hiam kơ arăng, tơlơi pơrơgao, ƀôdah tơlơi đing. Laih anŭn ngă brơi kơ lu mơnuih hơdip amăng tơlơi hơdip bum gah tơlơi hơdip bơngăt. Yăm mơguah anai ƀing ta kiăng kơ hrăm hrŏm hơbĭt tui hăng akŏ ƀing ta hmâo ƀuh laih ƀơi anăp ƀing ta. Bum ƀôdah rơđah, rơđah ƀôdah bum. Hmâo dua mrô ƀing ta kiăng kơ hrăm hrŏm hơbĭt. Ƀôdah hmâo dua kơnuih. Mrô sa, mơnuih bum mơta dưi thâo ƀuh. Amăng tơlơi hiăp Yuan ñu lĕ người mù lại sáng. Ƀing ta hluh hiư̆m pă kơ tơlơi hiăp anai. Bum samơ̆ rơđah. Amăng jơlan 35 truh kơ 38 hmâo čih tui anai: Yêsu hmư̆ gơñu hmâo puh đuaĭ hĭ laih gơ̆ mơ̆ng sang jơnum. Yêsu nao bưp hăng gơ̆ hăng laĭ: Ih đaŏ kơ Ană Mơnuih mơ̆? Gơ̆ laĭ glaĭ: Ơ Khua, hlơi ñu anŭn, kiăng kơ kâo dưi đaŏ kơ ñu? Yêsu laĭ kơ ñu: Ih hmâo ƀuh ñu laih, laih anŭn ñu yơh pô pơhiăp hăng ih ră anai. Gơ̆ laĭ: Ơ Khua, kâo đaŏ. Laih anŭn ñu bon kơkuh ƀơi anăp Yêsu. Găn nao kơ tơlơi pơhiăp ƀing ta hmâo hmư̆ kâo đŏk anai. Ƀing ta hmâo lăng ƀuh kơ dôm ta kiăng kơ pơhiăp ƀơi mông anai. Mrô sa, Khua Yang Yêsu pŏk rơđah brơi mơta gah bơngăt kơ pô anai dơ̆ng. Ta thâo krăn laih, pô bum anai, Khua Yang Yêsu pŏk brơi laih kơ mơta gah asar đeh ñu dưi rơđah. Samơ̆ ƀơi mông anai dơ̆ng, Khua Yang Yêsu kiăng kơ pŏk brơi tơlơi mơta gah bơngăt pô anai dơ̆ng. Găn kơ jơlan tơlơi pơhiăp anai, ƀing ta ƀuh Khua Yang Yêsu lăng nao kơ pô anŭn. Tơlơi anŭn lĕ, Chúa luôn quan tâm đến anh ta. Khua Yang Yêsu kiăng lăng nanao kơ pô anŭn. Ƀơi mông Khua Yang Yêsu ƀuh ƀing mơnuih Pharisi puh đuaĭ hĭ pô anai tơbiă mơ̆ng sang jơnum. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu nao tiếp cận hăng pô anai. Hăng tơlơi kơñăm, Khua Yang Yêsu kiăng pơrơđah pô ñu kơ pô anai thâo krăn Khua Yang Yêsu jing Ơi Adai. Laih anŭn Khua Yang Yêsu nao bưp pô anai. Ƀơi mông ană mơnuih ƀing ta klaih raih lơi. Samơ̆ ƀơi mông anŭn, Ơi Adai kiăng kơ tui duah ƀing ta. Khua Yang Yêsu thâo krăn tơlơi pô anai ñu dưi krơ̆ng, sức chịu đựng ñu. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu nao can thiệp đúng lúc. Sĭt nik ană mơnuih ƀing ta ƀu hơduah Ơi Adai hlâo ôh. Samơ̆ Ơi Adai hơduah ƀing ta hlâo. Anŭn yơh hră Luk črăn 19, črăn 10 hmâo čih, tui hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai laĭ: Yua kơ Ană Mơnuih rai kiăng klaih hơduah, laih anŭn pơklaih ƀing mơnuih răm rơngiă. Khua Yang Yêsu tơña kơ pô anai: Ih đaŏ kơ Ană Mơnuih mơ̆? Ih đaŏ kơ Ană Mơnuih mơ̆? Tơlơi tơña anai ƀing ta hluh hiư̆m pă? Blung hlâo, Khua Yang Yêsu kiăng kơ hơduah ƀuh, anŭn yơh jing tơlơi đaŏ. Yua kơ tơlơi đaŏ yơh či ngă brơi pô anai dŏ giăm Ơi Adai hloh. Đối tượng kơ tơlơi đaŏ anai khŏm jing ană Ơi Adai. Ƀu djơ̆ yua kơ giáo phái ôh, ƀu djơ̆ yua kơ giáo điều amăng sang Ơi Adai ôh. Khŏm jing ană Ơi Adai. Kiăng kơ dưi hmâo tơlơi đaŏ anai, pô anai ñu khŏm thâo krăn ñu đaŏ kơ hlơi. Ñu đaŏ yua kơ tơlơi hơget. Anŭn yơh, pô anai ñu laĭ glaĭ: Ơ Khua, hlơi ñu anŭn kiăng kơ kâo dưi đaŏ kơ ñu? Khua Yang Yêsu pơrơđah pô ñu kơ pô anai amăng črăn 37. Yêsu laĭ: Ih hmâo ƀuh laih ñu, laih anŭn ñu yơh pô hiăp hăng ih ră anai. Khua Yang či pơrơđah brơi kơ pô hlơi pran jua ñu kiăng kơ tui duah Khua Yang Yêsu. Tui hăng tơlơi pơhiăp laĭ amăng hră Yêrêmi črăn 29, črăn 13: Ƀing gih či hơduah Kâo, laih anŭn dưi bưp, tơdah ƀing gih hơduah sem hăng abih pran jua. Tơlơi Khua Yang Yêsu pơrơđah, ñu rơđah đong biă mă, ñu amuñ hluh biă mă brơi kơ pô hlơi kiăng kơ tui hơduah hrup hăng pô bum anai. Khua Yang Yêsu ƀu dŏp kơ pô ñu, kơ pô hlơi kiăng kơ tui duah ñu ôh. Ƀing ta jing nao pơ Ơi Adai. Ƀing ta jing mơnuih dưi tŭ mă. Ơi Adai dưi hmâo pơklaih laih, hmâo pơrơđah brơi bơngăt kơ bơngăt ƀing ta laih, mơta bơngăt ƀing ta laih. Laih dơ̆ng, Khua Yang Yêsu kiăng kơ ngă bruă, lu bruă yom pơphan amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta dơ̆ng. Anŭn yơh ơi Pôl hmâo klă sĭt amăng hră Philip črăn 1, črăn 6: Kâo đaŏ sĭt kơ Pô hmâo phŭn laih bruă hiam amăng ƀing gih, Ñu či ngă pơgiŏng hĭ bruă anŭn tơl truh hrơi Yêsu Krist. Tơlơi yua anŭn yơh, Khua Yang Yêsu lăng nao kơ pô anŭn, Khua Yang Yêsu nao bưp kơ pô anŭn. Khua Yang Yêsu kiăng kơ bưp kâo laih rĭm čô ƀing ta. Găn nao ƀing mông ƀing ta kiăng kơ hiăp bĭt hăng Ñu, amăng tơlơi iâu laĭ, amăng tơlơi ƀing ta đŏk hră tơlơi pơhiăp, amăng tơlơi ƀing ta hrăm tơlơi pơhiăp, amăng mông ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai hrup hăng mông anai. Samơ̆ lu wơ̆t ƀing ta kơmlaih, ƀing ta ƀu kiăng lăng ôh Ơi Adai. Jên kăk prăk mah, anăn ƀing ta, ƀôdah anih bruă ƀing ta, ƀôdah dôm tơlơi hơdip ngă pơmơak amăng rơnŭk anai yơh, ñu gom laih hĭ amăng pran jua ƀing ta. Tơ ƀing ta ƀu hmâo anih kiăng kơ Khua Yang Yêsu dŏ amăng ƀing ta. Brơi ƀing ta hrăm nao kơ tơlơi hrăm sa čô mơnuih bum anai. Mrô dua, tơlơi laĭ glaĭ pô bum dưi rơđah mơta ñu. Jơlan tơlơi pơhiăp hmâo čih tui anai: Gơ̆ laĭ: Ơ Khua, kâo đaŏ. Laih anŭn ñu bon kơkuh ƀơi anăp Yêsu. Anai yơh jing tơlơi đáp ứng kơ pô bum ta anai ñu dưi rơđah. Tui klon kơ ñu thâo krăn Khua Yang Yêsu jing pô pơklaih brơi mơta ñu, anŭn jing Ơi Adai. Anŭn yơh pô anai ñu laĭ: Kâo đaŏ. Ơ Khua, ñu laĭ: Kâo đaŏ. Pô anai Khua Yang Yêsu pơsuaih pŏk brơi laih mơta gah asar ñu. Samơ̆ Khua Yang Yêsu pŏk brơi kơ mơta gah bơngăt ñu dơ̆ng. Ƀơi mông ñu tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu ngă khua tơlơi hơdip ñu. Ƀơi mông bah jơlah pô anai ñu dưi laĭ kâo đaŏ. Hră Rôm črăn 10 črăn 9 hmâo čih tui anai: Yua kơ tơdah amăng bah ih pơhaih Yêsu jing Khua Yang, laih anŭn pran jua đaŏ kơ tơlơi Ơi Adai hmâo pơhơdip laih Ñu mơ̆ng tơlơi djai, ih či klaih yơh. Tơlơi đaŏ ƀơi Khua Yang Yêsu ƀu djơ̆ ôh yua danh đôč, anăn đôč, yua danh niềm tin đôč, samơ̆ khŏm pơsĭt amăng tơlơi hiăp đaŏ anŭn. Anai yơh jing tơlơi đaŏ hơdip. Anai yơh klih yua ơi Pôl hmâo pơhiăp amăng hră Rôm črăn 1 črăn 17: Yua kơ tơlơi phrâo hiam anai pơrơđah tơlơi tơpă Ơi Adai hmâo mơ̆ng tơlơi đaŏ, laih anŭn tat kơ tơlơi đaŏ tui hăng čih laih: Mơnuih tơpă či hơdip hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng ơi Yakơ ăt hmâo hiăp mơ̆n amăng črăn 2 črăn 17: Tơlơi đaŏ kar hăng anŭn mơ̆n. Tơdah tơlơi đaŏ ƀu hmâo pơrơđah amăng bruă ngă ôh, tơlơi đaŏ anŭn djai yơh. Bruă pô bum anai hơget ñu ngă? Anŭn yơh ñu ƀon, ñu kơkuh ƀơi anăp Khua Yang Yêsu. Ñu laĭ đức tin phải thực hiện hành động. Tơlơi đaŏ khŏm pơrơđah kơ bruă ngă. Đaŏ Khua Yang Yêsu, anŭn yơh jing ƀing ta pŭ đĭ anăn Khua Yang Yêsu. Anŭn yơh jing mông ƀing ta tŭ mă Khua Yang Yêsu ngă khua tơlơi hơdip ƀing ta. Anŭn yơh jing mông ƀing ta jao tơlơi hơdip ƀing ta Khua Yang Yêsu gưt gai. Anŭn yơh jing mông ƀing ta jao tơlơi hơdip ƀing ta brơi kơ Khua Yang Yêsu. Jing ană bă Ơi Adai. Hmâo hrơi ƀing ta iâu laĭ, kơhma̱l tơlơi soh ƀing ta, ƀing ta hiăp pĭt hăng Ơi Adai. Ơ Ơi Adai, kâo đaŏ kơ Ih, kâo kiăng tŭ mă anăn Ih ngă khua tơlơi hơdip kâo. Samơ̆ ră anai kâo tơña kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta sĭt, ƀing ta rai kiăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai mơ̆? Ƀôdah ƀing ta tŭ jum khua Mamôn jing khua gah jên kăk prăk mah. Ta tŭ jum kơnuih asar đeh ƀing ta. Hơdôm bruă ngă kiăng kơ ngă pơmơak amăng rơnŭk anai. Ƀôdah pô pơkŏn ngă khua kơ hơdip ƀing ta. Tơdah ƀing ta brơi abih bang kơ bruă anŭn ngă khua kơ hơdip ƀing ta, tơlơi đaŏ ƀing ta ƀrư̆ hrơi či djai hĭ, ƀrư̆ hrơi ƀing ta či rơngiă hĭ tơlơi pơklaih. Tơdah ƀing ta brơi Khua Yang Yêsu ngă khua kơ hơdip ƀing ta, rĭm hrơi kơtrăng hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai, hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, pơmĭn tơlơi hiăp Ơi Adai, kơkuh pơpŭ Ơi Adai sĭt. Tơlơi hơdip ƀing ta, bŏ tơlơi mơyun hiam, ƀing ta hơdip amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀu hmâo tơlơi dưi kơnăm mơmŏt kiăng kơ čơlah đuaĭ tơlơi khăp pap Ơi Adai hăng ƀing ta ôh. Anŭn yơh jing mrô sa, ta ƀuh rơđah, mơnuih bum samơ̆ rơđah. Ta mŭt nao mrô dua dơ̆ng. Mơnuih rơđah jing hĭ bum mơta. Mă mơ̆ng črăn 39 truh kơ 41, hmâo čih tui anai: Yêsu laĭ: Kâo hmâo rai laih pơ lŏn tơnah kiăng phat kơđi, kiăng kơ mơnuih bum dưi thâo ƀuh, laih anŭn mơnuih thâo ƀuh jing hĭ bum mơta. Đơđa ƀing Pharisi dŏ giăm Ñu hmư̆ tơlơi anŭn, laih anŭn gơñu tơña kơ Yêsu: Hiư̆m ƀing gơmơi ăt jing mơnuih bum mơ̆n hă? Yêsu laĭ glaĭ: Tơdah ƀing gih bum mơta, ƀing gih ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Samơ̆ yua kơ ƀing gih laĭ: Gơmơi ƀuh, tui anŭn yơh tơlơi soh ƀing gih ăt dŏ. Amăng dôm črăn tơlơi pơhiăp anai yơh ƀing ta hmâo ƀuh. Mrô sa, ta ƀuh mơnuih Pharisi gơñu bum mơta gah bơngăt. Gơñu bum mơta gah bơngăt. Tui hăng tơlơi ý nghĩa phara, ta lăng hơbĭt, Khua Yang Yêsu trŭn rai ƀu djơ̆ kiăng kơ phat kơđi ôh. Yua kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih rơđah amăng hră Yôhan črăn 3 jơlan 17 tui anai: Yua kơ Ơi Adai hmâo pơkiaŏ rai laih Ană Ñu amăng lŏn tơnah, ƀu djơ̆ kiăng phat kơđi kơ lŏn tơnah ôh, samơ̆ kiăng kơ lŏn tơnah yua mơ̆ng Ană anŭn dưi hmâo tơlơi pơklaih. Samơ̆ ƀơi mông Khua Yang Yêsu trŭn rai amăng lŏn tơnah anai, ană mơnuih ƀing ta kiăng kơ ruah dua bruă ngă. Samơ̆ dua bruă anŭn leng kơ ba glaĭ kơ tơlơi phat kơđi. Djơ̆ tui hăng tơlơi laĭ lui hlâo ơi Simêôn amăng hră Luk črăn 2 jơlan 34: Anai nê, Ơi Adai hmâo ruah laih ană anai kơ bruă pơrơpai, laih anŭn pơklaih lu mơnuih amăng ƀing Israel, laih anŭn jing gru kơnăl arăng či pơhiăp pơkơdơ̆ng. Sĭt nik, pô hlơi thâo krăn ñu jing sa čô mơnuih bum gah bơngăt, Khua Yang Yêsu či nao pơ pô anŭn, laih anŭn Khua Yang Yêsu či pŏk brơi mơta bơngăt pô anŭn. Samơ̆ tơdang pô hlơi pơmĭn ñu rơđah laih mơta ñu, Khua Yang Yêsu ƀu nao pơ pô anŭn ôh. Ƀu djơ̆ Khua Yang Yêsu ƀu hmâo tơlơi dưi kiăng kơ pŏk brơi mơta kơ pô anŭn ôh. Klih yua pô anŭn ñu ƀu kiăng. Điển hình ta ƀuh anai yơh jing ƀing mơnuih Pharisi. Gơñu dŏ jĕ hăng Khua Yang Yêsu. Samơ̆ gơñu ƀu thâo krăn ôh gơñu hlak dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Gơñu hmâo hmư̆ lu tơlơi pơtô hrăm mơ̆ng Khua Yang Yêsu, jing boh pơhiăp tơlơi hơdip. Samơ̆ gơñu ƀu lăng ƀuh ôh tơlơi anai. Anŭn yơh hră Yôhan črăn 8 jơlan 12, tơlơi hiăp hmâo čih tui anai: Yêsu pơhiăp dơ̆ng hăng ƀing gơñu: Kâo jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Hlơi pô đuaĭ tui Kâo, ñu ƀu či rơbat amăng tơlơi kơnăm mơmŏt ôh, samơ̆ či hmâo tơlơi bơngač kơ tơlơi hơdip. Ƀing mơnuih Pharisi, gơñu lăng ƀuh kơ tơlơi dưi amăng bruă ngă Khua Yang Yêsu, samơ̆ gơñu ƀu thâo krăn ôh. Gơñu ƀu thâo krăn ôh Khua Yang Yêsu rai mơ̆ng pă. Yua hơget gơñu ƀu thâo krăn? Yua kơ gơñu bum mơta gah bơngăt. Gơñu ƀu đaŏ ôh Khua Yang Yêsu jing Ană Ơi Adai. Gơñu ƀu tŭ jum ôh Khua Yang Yêsu ngă Khua tơlơi hơdip ñu. Anŭn yơh gơñu hơnơ̆ng hơdip amăng tơlơi hơdip bum gah mơta anŭn. Sĭt nik, gơñu yơh jing mơnuih dŏ jĕ hăng Khua Yang Yêsu. Amăng tơlơi kơkuh pơpŭ gơñu, samơ̆ gơñu bat jơlan phara. Gơñu tui hơduah tơlơi rơgơi hloh kơ kiăng kơ kinh nghiệm Khua Yang Yêsu. Gơñu hơduah địa vị danh vọng hloh kơ tơlơi pơklaih. Gơñu tui hơduah yang iâu giáo điều, tơlơi pơkŏ jing amăng sang Ơi Adai hloh kơ gơñu kiăng kơ kinh nghiệm Khua Yang Yêsu pô. Lu wơ̆t ƀing ta lĕ nao kơ tình trạng hrup anai. Ƀing ta jing ƀing mơnuih dŏ jĕ hăng Khua Yang Yêsu hloh. Samơ̆ amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta, ƀing ta kơkuh pơpŭ hăng tơlơi klă djơ̆, ƀôdah ƀing ta rơbat tui hăng jơlan ta pô. Tơdang amăng tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta kiăng kơ sem ĕp, ô, mục sư anai ñu pơtô rơgơi. Ô, tơlơi hrăm anai ñu ƀu djơ̆ ôh. Sĭt nik anŭn yơh ƀing ta kiăng kơ nạp amăng tơlơi pơmĭn ta, tơlơi thâo hluh ta, kiăng kơ hmâo kiến thức thư viện amăng akŏ glô ta đôč. Ră anai lu mơnuih hrup hăng ƀing Pharisi rơnŭk anim. Lu mơnuih bum mơta gah bơngăt ră anai. Khua Yang Yêsu đôč dưi pŏk brơi mơta gah bơngăt rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh ƀing ta jing ană bă Ơi Adai sĭt. Brơi ƀing ta thâo krăn sĭt kơ tơlơi anai. Mrô dua, mơnuih Pharisi gơñu hơdip amăng tơlơi soh. Amăng črăn 41 hmâo čih rơđah biă mă. Yêsu laĭ glaĭ: Tơdah ƀing gih bum mơta, ƀing gih ƀu hmâo tơlơi soh ôh, samơ̆ yua kơ ƀing gih laĭ: Gơmơi ƀuh, tui anŭn yơh tơlơi soh ƀing gih ăt dŏ. Boh hiăp Khua Yang Yêsu hiăp kơ ƀing Pharisi rơđah biă mă. Boh hiăp Yuan lĕ, tự cho mình là sáng thì đâu cần đi tìm sự sáng. Tơdang ƀing ta, ta pơmĭn ta sa čô mơnuih rơđah laih. Sĭt nik ƀing ta ƀu kiăng ôh tui duah tơlơi rơđah dơ̆ng. Klih anŭn yơh gơñu nanao hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Gơñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi djơ̆ hăng tơlơi ƀu djơ̆. Amăng hră Châm Ngôn, črăn 28, črăn 13, tơlơi hiăp hmâo khuyên ƀing ta tui anai: Hlơi pô dŏp tơlơi soh ñu, ƀu či hmâo tơlơi mơyun hiam ôh. Samơ̆ hlơi pô pơhaih hĭ tơlơi soh ñu, laih anŭn lui hĭ, ñu či hmâo tơlơi pap drap. Mơnuih Pharisi, gơñu laĭ gơñu jing mơnuih rơđah mơta. Gơñu laĭ ñu jing mơnuih rơđah mơta. Tơlơi anai yơh kiăng kơ pơrơđah gơñu ƀu hmâo ý thức ôh, gơñu pô jing sa čô mơnuih bum mơta. Gơñu ƀu thâo ý thức pô ñu ôh. Ƀơi mông gơñu sưng pô ñu hrup anŭn, ƀơi mông anŭn pơrơđah kơ tơlơi ƀah thâo hluh gơñu. Yôhan črăn 15, črăn 22, tơlơi hiăp Ơi Adai čih: Tơdah Kâo ƀu rai hăng ƀu pơhiăp kơ gơñu ôh, gơñu ƀu hmâo tơlơi soh, samơ̆ ră anai gơñu ƀu dưi pơgăl tơlơi soh gơñu ôh. Kơhma̱l kiăng biă mă hmâo tơlơi pơtrŭn pô ƀing ta. Samơ̆ ƀing mơnuih pơrơgao pơmĭn pô ñu jing mơnuih rơđah, tơlơi kơhma̱l ƀu dŏ hăng pô anŭn ôh. Amăng tơlơi kơhma̱l anŭn ƀu hmâo tơlơi pap drap Ơi Adai dŏ hrăm ôh. Ƀing ta jing ană bă Ơi Adai, brơi ƀing ta lăng glaĭ kơ ta pô ră anai. Ƀing ta jing mơnuih bum, ƀôdah mơnuih rơđah. Anai yơh jing cơ hội kiăng kơ Khua Yang Yêsu mă bruă amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Anai yơh kiăng kơ cơ hội Khua Yang Yêsu dŏ jĕ ƀing ta, pŏk brơi mơta gah bơngăt ƀing ta. Tơdang ƀing ta pơmĭn, ơ, kâo jing ƀing djru đaŏ, dŏ amăng sang Adai prŏng, đaŏ amăng rơnŭk nim, kâo jing sa čô mơnuih kơjăp. Ƀing ta ƀu phara ôh mơnuih Pharisi anai. Brơi ƀing ta luă gŭ, brơi ƀing ta kơtrŭn pô ta, brơi ƀing ta thâo lăng ƀuh kâo jing sa čô mơnuih bum. Kâo kiăng biă mă tơlơi pap drap mơ̆ng Khua Yang Yêsu. Kâo kiăng biă mă Khua Yang Yêsu pŏk brơi mơta kâo. Khua Yang Yêsu či nao jĕ kơ pô hmâo tơtrŭn pô hrup anai. Tơlơi anai yơh jing tơlơi kiăng kơ hrăm kơ rĭm čô ƀing ta yăm mơguah anai. Brơi rĭm čô ƀing ta pơmĭn glaĭ. Lu wơ̆t ƀing ta pơmĭn, ơ, ƀing ta tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu laih. Ƀing ta mơnuih tŏng ten. Samơ̆ ƀing ta ƀu ƀuh ôh thực trạng ƀing ta ră anai hiư̆m pă. Ƀu phara ôh ƀing mơnuih Pharisi. Gơñu mơnuih djă luật pháp Ơi Adai kơjăp biă mă. Gơñu hơdip lu tơlơi ñu ngă kĭ biă mă. Arăng lăng nao kơ rơngiao. Arăng lăng, ơ, ƀing anai yơh jing ƀing mơnuih thiêng liêng, ƀing mơnuih dŏ jĕ hăng Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi hiăp Khua Yang Yêsu laĭ pă, gơñu bum gah bơngăt. Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta luă gŭ, kiăng ƀing ta kơnang. Ƀơi mơ̆ng anŭn yơh Khua Yang Yêsu pô laih anŭn či pơrơđah brơi ƀing ta. Rơkâo tơlơi hiăp Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta. Amen. Ƀing ta bơni Ơi Adai amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai guah anai. Dưi pơtô, pơhrăm, pơtă pơtăn kơ tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta kiăng ta lăng glaĭ. Tui hăng hră boh pơhiăp ta hmâo hmư̆ laih, ding kơna Ơi Adai hmâo đŏk laih anŭn pơtô pơblang brơi ƀing ta amăng hră Yôhan anai. Kâo hiăp glaĭ tui hăng dua mơta tơlơi pơhrăm. Mrô sa, mơnuih bum mơta dưi thâo ƀuh. Mrô dua, mơnuih thâo ƀuh jing hĭ bum mơta. Tơlơi anai kiăng ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta hrup ñu hmâo pơtô laih. Ƀing ta mơguah anai ñu đeh đong. Ƀơi mông anai ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, pơala kơ boh pơhiăp Ơi Adai. Kâo kơ ơi Đưm đĭ pơ anăp anai iâu laĭ tui hăng tơlơi boh pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt amăng tơlơi hơbĭt ta hrŏm hơbĭt mơguah anai. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo tơlơi iâu laĭ. Kơkuh kơ Ih Ơi Adai, ơ Ama, Ih jing Ơi Adai pô dŏ anih glông hloh. Ih lăng trŭm abih bang ană mơnuih gơmơi dŏ mơtrah anai. Ƀu hmâo sa mơta mơnơ̆ng hơget ană mơnuih gơmơi hơgŏm hơet. Ih ƀuh rơđah, thâo abih bang Ama. Gơmơi bơni kơ Ih ơ Khua Yang lu lin biă mă, tơlơi hiam Ih hmâo pha brơi gơmơi hơdip amăng sang khăn čang jai anai. Amăng dŭm rơnŭk thŭn, amăng dŭm blan hrơi gơmơi hơdip. Nanao Ih jing Ơi Adai nanao čông atăt hăng wai lăng gơmơi. Guah anai gơmơi rai pơ sang yang Ih. Gơmơi prăp pre kơ pran jua gơmơi rai kiăng kơkuh pơpŭ Ih jing Ơi Adai gơmơi. Amăng lăm gơmơi Ih ƀuh, Ih thâo, amăng tơlơi hơdip gơmơi rai ƀơi anăp Ih ơ Khua Yang ah. Blung hlâo Ih pap brơi kơ pô mơ̆n jing sa čô mơnuih kiăng hiăp pơala brơi kơ phung sang Ơi Adai Ih dŏ ƀơi plă tơkai Ih guah anai Ama. Ih djru kơ pô Ih pap brơi tơlơi wăt tơdu kơ. Kâo jing sa čô mơnuih ƀu năng lăp ôh. Nao ƀơi anăp Ơi Adai rơgoh hiam. Ama yua kơ tơlơi pap prŏng Ih, tơlơi khăp Ih Ama ơi, nanao Ih tuh trŭn tơlơi hiam Ih kơ gơmơi rĭm čô Khua Yang ah. Guah anai sa črăn jơlan boh pơhiăp Ih hmâo pơtô črâo brơi gơmơi amăng hră Yôhan črăn 9. Khua Yang Ơi Adai ah, lăng glaĭ rơnŭk gơmơi hơdip ră anai. Gah glai arăng ƀuh gơmơi jing sa čô mơnuih mă bruă kơ Ih. Arăng ƀuh gơmơi jing sa čô mơnuih pơwih kơ Ih. Mơnuih thâo huĭ pŭ Ih, samơ̆ amăng lăm gơmơi hiư̆m ngă Ama. Ƀơi anăp Ih Ơi Adai ah. Tui hăng glaĭ ƀu hmâo sa mơta mơnơ̆ng hơget ôh gơmơi hơgŏm hơet. Rơkâo Ih pap brơi gơmơi bĕ Khua Yang ơi. Ơ Khua Yang, gơmơi huĭ mă kar hăng ƀing anai pơtô tơlơi juăt, ƀing pơblang kơ tơlơi juăt Ih anŭn ƀing Pharisi. Ama ơi, tui Ih laĭ ƀing gih, gah glai ƀing gih thâo ƀuh samơ̆ amăng lăm ƀing gih jing bum tai. Kar kaĭ mơ̆ng tơlơi boh hiăp Ih guah anai hmâo dua mơta. Khua Yang Ơi Adai ah, ƀing mơnuih bum ñu dưi ƀuh rơđah. Anŭn ƀing mơnuih duah kơ Ih, ƀing mơnuih su kơ Ih, ƀing mơnuih mă bruă kơ Ih. Wơ̆t tơdah gah glai gơñu arăng ƀu lăng ƀu rup rap ôh. Ơ Khua Yang ah. Ƀing mơnuih anŭn jing ƀing mơnuih rơđah. Thâo krăn Ih, mă bruă kơ Ih. Boh nik nak ñu laĭ, ƀing mơnuih anŭn jing ƀing mơnuih luă gŭ. Ƀing mơnuih rơun du. Ơ Khua Yang ơi. Ih laĭ, ơ ƀing mơnuih rơgah hăng kơtraŏ rai bĕ pơ kâo, kâo song brơi ƀing gih mơdơi. Băk bĕ tơlŏng kâo hăng ơč kâo. Ñu jing djôl amuñ. Kơnuih anai jing sa čô ƀing mơnuih thâo huĭ pŭ Ih. Ih laĭ ƀing mơnuih dưi ƀuh Ih. Kar hră 2 Bruă Pơtao, ơ Khua Yang ơi, Ih laĭ mơ̆n črăn 6. Ƀing mơnuih gah asar gơmơi ƀu thâo ƀuh ôh bruă tơlơi mơyang Ih. Ñu kơnơ̆ng ƀuh ƀing tơhan Aram mơ̆ng Dir wai wang dar plei gơñu, ñu bral ñu huĭ biă mă. Ñu đuaĭ nao pơ ding kơna anŭn đuaĭ mơ̆ Ih, Êlisê. Ơ Êlisê ah, hmâo mơnuih kiăng rai blai pơrăm kơ čar ta, hiư̆m ta dưi ngă? Yua kơ ñu lu đơi. Tơ Êlisê laĭ anăm huĭ ôh. Pô dŏ hrŏm hơbĭt hăng ta lu hloh ƀing mơnuih anai. Tơ Êlisê laĭ, ơ Yêhôwa ah, rơkâo Ih pơdah brơi bĕ mơta kơ ƀing ană plei pla kâo. Brơi ñu ƀuh Ih kar ñu ƀuh mơta kơ asar. Truh ñu ƀuh glaĭ abih bang ƀing mơnuih dŏ wang dar ñu ƀiă đôč samơ̆ apui Ih pơrơnah brơi kơ jum čar plei lu hloh kơ ƀing tơhan. Ơ Yêhôwa ah, rơkâo Ih pơdah brơi bĕ mơta ƀing ană bă Ih, mơta ƀing sang Ơi Adai Ih, ƀing ană triu Ih ră anai Khua Yang ah. Lu wơ̆t gơmơi lăng kơ dram gơnam, lăng kơ prăk kăk, lăng kơ dŏ dôm tơnah anai, kar mơta gơmơi thâo ƀuh kơ asar anai. Hloh hĭ tơlơi gơmơi kiăng ƀuh hĭ Ih. Ơ Ơi Adai ah. Ƀu phara ah, gah bơngăt gơmơi dŏ bum ră anai Khua Yang ah. Rơkâo Ih pơdah brơi kâo rĭm čô gơmơi kơ kaĭ mơ̆n Ama ah. Ih laĭ ƀing bum ƀu dưi mŭt plei ôh. Yua ñu ƀu thâo ƀuh jơlan pă ñu či nao ôh. Kơnơ̆ng ƀing rơđah đôč dưi mŭt plei. Yua hơget ñu ƀu thâo ƀuh jơlan. Ră anai Ama ơi, Ih djru kâo rĭm čô kơ kaĭ mơ̆n. Ih laĭ dơ̆ng mơ̆n Khua Yang ơi. Ƀing rơđah jing hĭ bum. Ơ Khua Yang Ơi Adai ah, lăng glaĭ mơ̆n ană čư̆ čan gơmơi ră anai. Rơnŭk anai thŭn anai Ama ah, lu ƀing mơnuih ñu lăng kơ gah glai, gah rơngiao. Brơ̆ng ñu rai ñu thâo ƀuh anŭn, mač man ñu bral ngal huĭ biă mă. Samơ̆ mơ̆ wơ̆t bĭt lĕ Ih jing Ơi Adai hmâo tơlơi dưi hloh kơ abih bang. Ơ Khua Yang ah. Ƀu hmâo sa mơta mơnơ̆ng hơget tơnap Ih ƀu dưi ngă ôh, Ih laĭ Ih dưi ngă soh sel, samơ̆ ană mơnuih gơmơi ƀu lăng Ih ôh. Gơmơi kơnơ̆ng lăng kơ mơnuih, lăng kơ bruă gah asar đôč. Gah glai đôč tui hăng ta yang đar gơmơi thâo ƀuh ră anai. Rơkâo Ih pap brơi gơmơi rĭm čô Khua Yang ah. Ih ƀu kiăng gơmơi kar hăng ƀing mơnuih Pharisi. Wơ̆t tơdah glai gơñu rơđah, ñu kơdrưh, ñu kơdrŏm, samơ̆ lăm gơñu mơnuih jing hĭ bum. Ama ơi, brơi gơmơi lăng bĕ kar hăng sa čô ƀing mơnuih bum ta ñu đuaĭ nao pơ anăp Ih. Ơ Khua Yang ah, tơlơi laĭ: Ih đaŏ mơ̆? Samơ̆ pô bum laĭ glaĭ: Ơ, kâo đaŏ yơh. Mơ̆ng tơlơi ñu đaŏ anŭn, ñu dưi ƀuh tơlơi hơdip mơyang, ñu mă bruă, ñu đuaĭ tui Ih kơt kiă mơ̆n Khua Yang ah. Mơguah anai Ama ơi, dôm boh hiăp Ih amăng hră Yôhan anai, Ih djru kâo wơ̆t rĭm čô ƀing ayŏng adơi kâo. Sang Ơi Adai Ih dŏ ƀơi plă tơkai Ih mơguah anai Ama. Ih pơrơđah brơi bĕ mơta gah bơngăt gơmơi. Kiăng gơmơi ƀuh rơđah Ih jing Ơi Adai sĭt. Brơi mơ̆ thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô djai laih yua kơ tơlơi soh kâo, tơlơi soh rĭm čô gơmơi. Ơ Khua Yang ah, anăm brơi ôh tơlơi soh dŏ klăp hĭ mơta gơmơi gah bơngăt. Dram năm prăk kăk klăp hĭ mơta gơmơi, ƀu brơi gơmơi đuaĭ nao pơ anăp Ih ôh. Ƀu brơi gơmơi rơbat nao jơlan Ih ôh Khua Yang ah. Rơkâo Ih laih abih bang. Jrao hĭ mơta gơmơi hăng ia jrao Ih bĕ Khua Yang ah. Yang sat klăp hĭ mơta tơlơi pơmĭn gơmơi, klăp hĭ mơta gơmơi, kiăng gơmơi dŏ bum nanao, tơl truh hrơi Ih dơ̆ng ơ Khua Yang ơi. Ih pap brơi gơmơi rĭm čô Khua Yang ah. Kâo pơyơr jao dôm asăp kâo kwưh rơkâo mơguah anai Ama. Hmâo mơ̆n ñu ƀu tŭm djŏp ôh, rơkâo Ih pơtŭm brơi kơ mơ̆n Khua Yang ah. Kâo pơyơr jao mông anai Ama, kâo bơni hơơč Ih abih pran jua. Gơmơi iâu laĭ bơni hơnăn Khua Yang kơ Pô Pơklaih gơmơi Yêsu Krist. Amen. Mông anai hlâo ta čih hơdră amăng tơlơi pơjơnum ƀing ta, rơkâo sang Ơi Adai ta gŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt. Ƀing ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ Yêsu pơtô. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng Ơi Adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm dưi ba gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Ƀing ta adoh hơbĭt Haleluya. Giŏng amăng tơlơi adoh, ƀing kơna Ơi Adai, Ama Daniel, iâu laĭ čih hơdră. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Sa wơ̆t dơ̆ng Ama, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi pŭ bơni kơ anăn yom pơphan Ih. Bơni tơlơi mơyun hiam Ih, yăm mơguah anai. Ih hmâo wai lăng, Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt, mă mơ̆ng gơmơi pơdơ̆ng hơdră truh pơ gơmơi pơgiŏng hơdră anai amăng tơlơi đơ̆ng rơnua Ih. Mông anai gơmơi pơjưh hơdră tơlơi jơnum pơpŭ yăm mơguah anai. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ ƀing gơmơi, pha brơi tơlơi bơni hiam Ih amăng abih bang hơdră ƀing gơmơi amăng yang hrơi anai. Laih anŭn Ih dŏ hrŏm kơ tơpul ƀing čơđai hmâo tơlơi pơjơnum, ƀôdah tơpul ƀing tha hrăl hlăk ai, laih anŭn kar kaĭ mơ̆n. Mông anai ơ Ama, gơmơi jao pơyơr abih bang tơlơi hơdip ƀing gơmơi amăng tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hrŏm. Gơmơi sa pran jua iâu laĭ Ih ană Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen.